Авалхи историе, пирӗн мӑн асаттесемпе асаннесем мӗнле пурӑннине, ҫынсен пурнӑҫӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ вӑхӑтсем ҫинчен пӗлес тесен музее ҫул тытмалла. Паян историпе паллаштаракан кӗтессем кашни вӗренӳ ҫуртӗнче тенӗ пекех пур. Акӑ Шупашкарти вӑтам пӗлӳ паракан 40-мӗш шкулта Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем музей ӗҫлет. Паян вӑл ҫӗнӗ экспонатпа пуянланчӗ. Шупашкарти 40-мӗш шкулта 9 ҫул каялла ачасене патриотла воспитани парас енӗпе музей йӗркеленӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи, Мускава хӳтӗленӗ чухнехи тата Ленинград хулине хупӑрласа илнӗ вӑхӑтри самантсем ҫинчен каласа кӑтартакан экспонатсем кунта чылай. Паян вара Севастополь хулине мӗнле хӳтӗлени ҫинчен каласа кӑтартакан стелла уҫрӗҫ. Палӑк варринче Чӑваш ҫарӗнчи вӑрҫӑ паттӑрӗсен ячӗсем. Вӗсенчен пӗри Алексей Яковлев. Хӑй ирӗкӗпе вӑрҫа тухса кайнӑскер пӗтӗм хур-шура курса темиҫе хутчен аманса килне сывӑ таврӑнма пултарнӑ. Ҫитес уйӑхра вӑл 98 ҫул тултарать. Обществӑлла ӗҫсенче хастар хутшӑнать. Кунта Крым тӑрӑхӗнче пулса иртнӗ тытӑҫу историне пӗлтерӗшлӗ самантсене кӑтартса панӑ. Стелла ҫывӑхӗнче кашни кунах шкул ачисем хурал тӑраҫҫӗ. Вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса пуҫ таяҫҫӗ.